Sound check. Challenge talaga kanaku. Ready na ako. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Aldo-aldo kang Maria, kagale ke't masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise at pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise at pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu. Kekatamung pigunaman ngeni ing Santisimo Rosario bilang kekatamung yampang king kekatamung Birhen Maria at kang Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampong king labuad. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king King Santa Iglesia Katolika, pamisamak ding santos, king pangapatawad Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Daraun taya ing mumunang misteryo para king kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na kapayapan para karing kekatang sariling pamilya at pibale-bale. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Patulunan ming Santa Monica, panalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, daraun taya para karing kapatad tamung masakit, detang makarate pauli ning karelang sakit, detang masakit na makarayu karing karelang pamilya, ding kapatad tamu atin mabayat a sakit at kasalukuyan manulu, ding masakit na kasalukuyan atyu karing ICU ding ospital, lalung-lalu na ding miyawa king COVID-19 at ding kasalukuyan maka-isolate at quarantine. Mananu na sanang mamilatan ya ing Indung Birhen para karela at mipagkaluban lang kapaldanan at isubli na na ning Ginu ing karelang sikanan, pamikakatawan, bano makapagbalik pasibayu king kasuyuan keya at king keyang balayan. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Espiritu Santo karing apostoles. Daraun taya para karing kapatad tamung magdulap kabiayan, makipag-obrang dinayu king aliwang lugal, at makarayu kareng karelang pamilya at kareng kapatad tamung manintunan king pamagbisnes, mamilatan ya ing Indung Birhen, ban ipagkalub ning Dios ing keyang bendisyun, ban sumulung ing karelang kabiayan, at mamungang mayap king karelang pangatau at king karelang komunidad. Daraun taya naman iting misteryo para karing kapatad tamung mewala obra, pagkabie o kapanintunan a pepasari ning pandemyang daranasan tamu, lalung-lalu na ding pakakalulu at binanang magkakasakit king karelang bie. Mananu na sanang e la milalako pangakalawat king karelang kapanayan, kasalpantayanan, at kapanaligan king Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamiuli ra banua ring anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Daraun taya iti para king kapagnasan ning kekatang Santo Papa Francisco, ning kekatang Arsobispo i Florentino, ning kekatang kura paroko, Father Arnie Serrano, king kapagnasan ding kasaup dang laiko, a susuyu mitmung kagiwan king pamamastul king parokya. Mananu na sana e la matitikal king pamanyuyu king Santa Iglesia Katolika, at manakit la sana parating bayung kagiwan, sigasig at sikanan king pamanayid da karing parang tau, painturu kang Kristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, uli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na reng lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen. Daraun taya ing kalimang misteryo para king kapagnasan da ring sablang mamie saup pinansyal king programa tamung pastoral at programang pamanlingap karing kapatad tamung mangailangan kasaupan. Ding kekatamung benefactors at sponsors, mananu na sanang bendisyunan ning Dios ing karelang mayap a dapat, at sumulung pang lalu ing karelang kabiayan. Ingatan no ning Dios ding karelang pamilya, papanatilian ing karelang sikanan pamikakakatawan, at ilaut na la king nanumang sakit, ban lalu la pa sang makasaup at makirake king paobra ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Ing Litanya ning Birhen Maria. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Panalangin mu kami. Indu nang Kristo. Panalangin mu kami. Indu ning Dibina Grasya. Panalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Panalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Panalangin mu kami. Indung alang keyumanan. Panalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Panalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Indung kairug-irug. Panalangin mu kami. Indung makapagmulala. Panalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Panalangin mu kami. Indu ning miglalang. Panalangin mu kami. Indu ning mengabus. Panalangin mu kami. Birhen a kapantas-pantasan. Panalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Panalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Panalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Panalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Panalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Panalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Panalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Panalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Panalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Panalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Panalangin mu kami. Lulanan a makamal ning devotion. Panalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Panalangin mu kami. Tore nang David. Panalangin mu kami. Toreng marfil. Panalangin mu kami. Bale a gintu. Panalangin mu kami. Kaban ning tipan. Panalangin mu kami. Pasbul ning banua. Panalangin mu kami. Tala ning munag. Panalangin mu kami. Kamasmasan ding salunan. Panalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Panalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Panalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Panalangin mu kami. Reyna ding angeles. Panalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Panalangin mu kami. Reyna ding propetas. Panalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Panalangin mu kami. Reyna ding martires. Panalangin mu kami. Reyna ding konfesores. Panalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Panalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Panalangin mu kami. Reyna a e mangasna king kasalanan a mana. Panalangin mu kami. Reynang miyuli banua, kaladua at katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Panalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ikita mu ngan pu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Tuldan ming akamtan ing pangaku ra. Alang-alang king mesabing Jesucristong Ginu tamu, a magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kanta taya pu ing himno ning Birhen de los Remedios. Talakad tamu pu. Kabapung kakanta taya pu ing himno ning Birhen de los Remedios. mu pu keni. Panimunan ne pung Brother Chris at Sister Rona Gomez. Awen pung bass, karin tala pu kabit. Magadwa tamu pung pila. Observe taya pu ing social distancing ne pu. Liwas-liwas pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning pangabait ning Nuan a Birhen Maria. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Josie Perez, William and Patricia Velasco, Wilma Masaganda, Juanita Nosawa, Lilia Lising, Joey Tengco Sabile, Melba Basilio, Bang Hilario, Dom Martin Gomez, Alejandro Reyes, Elenita Panagan, Iluminada Tañedo, Erlinda Salas, Elisa Villegas, Ann Masaganda, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez and family, Hector and Myrna Quizon and family, Villamor and Rizalina Tolentino, Ronnie Tongol and family, Adviento family, Teddy and Alma Paras and family, Ador and Ruby Canlas, Tering Basilio and family, Sister Bel Katikbak, Brother Eugene and Sister Ana Antonina Enriquez. Ding kekatamu pung lay sponsors kaniting misa, di Brother Chris and Sister Rona Gomez, Brother Eugene and Sister Ana Antonina Enriquez and family, Brother Jesus and Sister Clarinda Punsalan and family, Brother Ronnie and Sister Alice Reyes and family, Brother Carlo Ong Jr. and family, Brother Jeffrey Hison and family, Brother Arcel Boha and family, Sister Karen Wico and family, Sister Agnes Lau and family, Sister Irene Gintu and family, Sister Risa Trinidad and family, Sister Maricar Trono and family, Sister Miguela Punsalan and family, Sister Mildred Guzman and family, Sister Vilma and Sister Krishna Galura and family, Children of Mary Immaculate. Kapasalamatan da pu king aldo dang kebaitan di Jeline Joy Punsalan, Jeffrey Hison, Adams Ronet Lau, Annie Rosemary Lau, Angel Rosary Lau, Almer Mayati, Monsignor Ricardo Serrano, Christopher Paras, Mary Ann Tongol, Angelo Hermogenes, Alia Marie Vergara, Marieta Layug. Special intention ng Marcos Garcia, Ariel and Jopines Macabali, William and Patricia Velasco, Milagros Nagit, Maniti Pineda family. Para king malalagwang kapaldanan dari Rafael Du, Raul Gopez, Ligaya Nucup, Marlita Palomares. Healing, Jesusa Guzman, Willie Santiago, Walter Jr. Stantz. Thanksgiving for passing the architecture board exam, John Frederick Pilaw. For successful operation ng Daisy Ann Gomez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Natividad, Bernabe, Edita, Jasmine Kensi, Estrelita, Domingo Senior, Conchita, Father Ferdinand, Olimpio, Nestor, Maria, Angelo Senior, Margarita, Amanda, Alan, Edith, Ronnie, Reynaldo, Nenita, Alfredo, Almar, Marisol, Cecilia, Jonas, Josefa, Juanita, Purificacion, Marciano, Victoriano, Perlacitas, Adriano, Alex, Rudy, at ding maldang kaladua king purgatorio. 65 banua na ing milabas, Sabadu kanita, ka-8 nang aldo ning Setyembre, banuang 1956. karin king Kapitolyo ning probinsya. Inyang itamung Kapampangan, perangalan taya't pepanuanan ing banal a Indu ning Dios, at Indu tamu naman, king kapamilatan ning pamangoronang kanonikal king Nuan a Birhen de los Remedios. Ing Cruzada de Penitencia y Caridad a tinatag at penimunan ning mumuna tamung obispo, ing lubus kagalang-galang Cesar Maria Guerrero, lalu ya pang melabung at memunga. Dakal la ring migbalik lub king Dios, milablab ing kasalpantayanan, miunlad ing kapanayan, milaganap ing pamikalugud, ding pakakalulu, miyatdanan lang lamak, at miniral ing kapayapan. Lalu yang makabaldugan iting pamitipun tamu, uling kaniting banua, pagmasusyan taya ing 500 a banua ning pamananggap tamu king kalam ning kasalpantayanan keti Pilipinas. Iting kasalpantayanan a mitanam king kapamilatan ning binyag ampong kumpil, at mesese kilub ning pibale-bale, ayang malating banal a kapulungan, lalu sanang mipalalaman at mipatutuan king aldo-aldo pamibie-bie. Inya ing tema tamu ngening banuang iti, yapin 500 a banuang kasalpantayanan king saup ning krusada, lalung mipalalaman at mipatutuan. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pu ning kekatamung kura paroko, Reverend Father Arnie Serrano. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan at ing lugud, kambe na ning kasalpantayanan a ipagkalub ning Dios Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo, mantabe sana kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Anting mikakapatad, magmasusi king aldo nang kebaitan ning Indung Birhen Maria, at ing kapigaganakan king pangakorona ning kekatang pakamalan a patrona ning lalawigan Kapampangan, Birhen de los Remedios, pakatalakad tamu, bang e taya mu parangalan, nune pasalamatan ya ing Dios king pamamie na kekatamu kang Maria bilang kekatamu mu namang ima at indu ning kasalpantayanan. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Laus lub tang ngening yapsing pamanyising kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at king aliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Kristu, pakalulu. Pakalulu, Kristu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binie me ing Nuan a Birhen Maria, ing maligayang indu ning Anak mu, antimong metung a sias ning sikanan karing sablang mamaus king kasaupan na. King kapamilatan ning pamamilatan na, maging matibe kami sana king kasalpantayanan, e matutugun king kapanayan, at mandatila king lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Judith. I Judith tinas na ing siwala na at nganang migsalita, "Purian ye ing Dios, purian ye. Purian ye ing Dios a e migkait king pakalulu na king bale na king Israel. Nune sinintang na la ring kasalang tamu, kanitang kabengyan king kapamilatan ning gamat ku. E ra balu ing piramdaman da ring tau, mengapasiklod la king gabun at sinamba la king Dios, at ngarang kinulyo, antimong metung mung siwala, minuan ka't mipuri, o kekaming Dios. Ngening simbulat mu la kamarinayan king aldo iti ring kasalang mi." Osias nganang migsalita kanita kang Judith, "Minuan ka sana, o inang kung pakamalan. Panuanan na ka sana ning Dios a kakatas-katasan, maygit karing sablang babai keti king labuad." At mipuri ya ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't labuad. Ngening inantabayanan na ka king pamanabtab mu king batal ning lider ding kekatamung kasalang. Ing pamanalig a pepakit mu, e makalingwan king kaisipan da ring tau. Nune iti paganakan na kapilan man karela ing upaya na ning Dios. Ing Dios ipagkalam na sana kapilan man ing ika mirangal ka at miyablasanan karing kalam. Anti na ning e mu pikabyang ing bie mung sarili king oras a ing bansa tamu atyu makalupase. Nune ing kasiran tamu kekang tinabi, king paglakad mung mitmung katuliran king arapan ning Dios, ding sablang memalen ngarang mekibat, "Amen, amen." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku, ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kaninu ku mu tumakut? Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Agyang libu-libu la ring kukubkub kanaku, e ya mitakutan ing pusu ku. Agyang sagupa la kanaku king labanan, e ku pa murin milako kapanaligan. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, metung mu ing paninasan ku. King bale ning Ginu karing kutuknang king kekaba ning bie ku, ba kung tamasan ing yumu ning Ginu, migising balang munag kilub ning templu na. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Uling karin kakambilan na ku kilub ning tuknangan na, king panaun na ning dewakan, Sasalikut na ku lalam ning bubungan na, darayu na ku king panganib, at bibili na ku king bunduk a matas. Ika ing kasaupan ku, o magligtas a Dios ku. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu. Ngana nang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis. King arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya king pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning kasakitan a keyang delanan. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 Ing Dios timpak na la ring bitis ku king batu, at binili ne ing metung a bayung dalit king asbuk ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, ing metung a babai busal da kinalasyo ya, ngana, "Nuan ya itang atyan a migkarga keka, at salung sisuan mu kanitang bingut ka." Dapot nganang minatbang Jesus, "Bagkus lang nuan detang makiramdam king amanu ning Dios at tutuparan da." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Magandang hapon po ulit sa lahat. Isang maulan at mabagyong hapon. At sana'y bagyuhin din tayo ng biyaya ng Diyos na paulanin niya lalo. Na, lalo na ngayong mas parang pahirap ang buhay natin dahil sa pandemya, no? Pero kapansin-pansin po, sa kabila ng pandemya, patuloy pa rin ang ating mga pagdiriwang, ang ating mga pagsasaya. Ito ang ating mga pagpipista. Katatapos lang natin pinagdiwang ang pista ng Our Lady of Consolation. At bago yon, yung magkasunod na pista ng mag-inang ang ating mahal na patrona dito sa ating bayan, si Santa Monica. The following day, ang kanyang anak, si San Agustin, no? Eto ngayon tayo, no? Nagdiriwang na naman, nagsasaya bilang Katoliko, nagpipista, at ating pinagsasaya ang araw ng kapanganakan ng mahal na Birhen. At kakambal nito, kasama nito ay ang ating pagdiriwang, bukod pagdiriwang dito sa Pampanga, sa atin lang po ito, ang paggunita sa canonical coronation ng ating mahal na patrona, Birhen de los Remedios. Isang title pa rin ng mahal na Birhen, no? Ang daming title ng mahal na Birhen, no? Our Lady of Consolation, siya po yun. Ngayon, Our Lady of Remedies, siya pa rin yan, no? Marami siyang title. At ito'y mga parangal sa kanya, no? At ito nga po, no, kahit pista, actually, kaliwa't kanan din ang mga pagpipista natin, pero medyo nabawasan ng mga dating ginagawa, wala nang mga external na pampasaya, ano? Wala nang mga perya, wala nang mga, sa lengguwahe ni Among Ed, walang gin-gin. Popo gin, sabi niya. Walang popo gin. Yung mga musiko na dati, no? Actually po, pag ganitong pista ng paggunita sa canonical coronation ng Birhen de los Remedios, mayroon pang prosesyon na papunta sa lugar kung saan ang gaganapin ang paggunita dito sa pagputong ng korona sa kanya. At mayroon pa pong mga, yan, mga popo gin nun. Pero ngayon, wala yung mga ganyan. At sa mga baryo, pag pista, no, sari-saring pagsasaya, no? Actually po, yung hinihintay ng iba, kung minsan yung gabi ng pista, mayroon pang mga, kung minsan, battle of bands, no, mga banda. Noon, nauso yung Filipino Got Talents, talentadong Meksikano, parang ganyan, no? Nawala lahat yan, eh. O kaya yung mga jamborette, no? Pag hating gabi, iba na yata yung ginagawa sa mga jamborette, eh. Ano, yung mga bisitang mga nagpapatawa, kumakanta, sumasayaw. Siguro, yan po yung mga isang namimiss ng mga Pinoy ngayon, no? Pero ganun pa man, tayo pong mga Katoliko, hindi dapat maputol ang ating pagsasaya. At ang tunay na pagsasaya, eh, wala lang sa labas, kundi dapat nandito sa ating puso at kalooban. At para sa atin, yan ang saya na na kay Maria, na nasa mahal na Birheng Maria. Di ba yan ang sinabi ng anghel sa kanya? "Hail, full of grace, the Lord is with you." No? Ito yung dahilan ng saya ng mahal na Birhen, no? Na walang sino man ang makakaalis sa kanya nito. At ito yung ang Panginoong Diyos ay nasa kanya, no? At tunay nga pong nasa kanya, lalo na nung ipaglihi na niya, nasa kanyang sinapupunan, dala-dala niya ang pinangakong tagapagligtas. At siguro ito rin po sa atin, no? Sa atin, ang tunay na magbibigay sa atin ng tunay na kagalakan at saya ay yung ating awareness na ang Diyos ay sumasa atin. Ang Diyos ay kapiling natin. He is Emmanuel. God is with us. At hindi po ba yan ang pugay natin sa misa? "The Lord be with you." Nawa'y sumainyo ang Panginoon. Ing Ginu manatili ya kekayu. Actually po, sa Kapampangan, pinagdidebatihan pa namin yan. Ano bang mas maganda? Ing Ginu manatili ya kekayu o ing Ginu mantabe ya kekayu? Na ngayon po, sa bagong translation, mas ginagamit yung ing Ginu mantabe ya kekayu. No, kasi pwedeng nananatili lang, pero hindi ka inaantabayanan. Kasi Siguro ganun ang ano nito. Nandyan lang, pero wala lang. Hindi pwedeng mananatili lang. No? Para bagang pong pag ikaw ay nasa hospital at meron kang nagbabantay, marahil, nandiyan ka may nagbabantay, pero baka yung nagbabantay, kinakain lang yung mga dinadalang pagkain sa'yo. Hindi ka inaasikaso, ikaw na pasyente, no? O kaya natutulog lang habang nandoon. No? Kaya ito po pinalitan, ing Ginu mantabe ya kekayu. Yan siguro yung dapat kahulugan ng "The Lord is with you." Kasi inaantabayanan ka, ginagabayan ka, pinapatnubayan ka ng Diyos. Andyan siya, nagbibigay sa iyo ng lakas, tatag, tibay, tapang, at higit sa lahat, kapayapaan. Kahit anumang gulo sa labas ng iyong pagkatao, hindi pwedeng matanggal yan. Ang tunay na kagalakan sa iyong puso kasi nandiyan, inaantabayanan ka ng Poong Maykapal. At yan pong isang pinapaalala sa atin ng mahal na Birhen sa araw na ito, na ang ating, the source of our strength, the source of our peace and joy and happiness should only come from the Lord. The presence of the Lord in our life. Pero ang araw pong ito ay hindi lang para paalala sa atin na kung anong nagpasaya sa mahal na Birhen at kung anong pwedeng magpasaya sa atin, kundi itong araw po ito'y isang pagpaparangal sa mahal na Birhen. At dito tayo binabanatan ng ibang mga may paniniwala na kesyo tayong mga Katoliko ay masyado nating tinitingala si Maria, na baka pinapahigit pa natin siya sa Diyos, o ginagawa natin siyang Diyos, naging Diyosa na siya, isa nang goddess, tulad ng mga goddess ng mga Greeks. No? Pero hindi naman po ganun eh. Kundi ang ginagawa lang natin ay ginagawa lang natin ang ginawa ng Diyos sa kanya. Dahil para sa atin, ang Diyos ang unang nagbigay ng parangal sa mahal na Birhen. Ika nga sa wika ni Santa Isabel, "Blessed are you among women." Mapalad ka sa lahat ng mga babae, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Sino naman ako para dalawin ang ina ng aking Panginoon? Kung mayroong unang nagparangal sa mahal na Birhen, hindi tayo, kundi ang Diyos. Pinili siya sa dami ng mga babae, sa salit-salit lahi, para siyang bigyan ng isang biyayang maglihi at magsilang at mag-aruga sa tagapagligtas, ang Panginoong Jesucristo. Kaya, yun pong kaduluduluhan ng istorya ng mahal na Birhen, ay meron tayong Assumption, no? Dahil para sa atin, eh, she was crowned as the Queen of Heaven and Earth. No, ito yung pagpaparangal ng Diyos Ama dahil sa kontribusyon ni Maria para isilang dito sa mundo ang tagapagligtas sa kanyang kooperasyon, sa kanyang pagiging masunurin, sa kanyang pananampalataya. Kaya ganyang tayo rin po'y pinaparangalan ng mahal na Birhen. Hindi po ba ganyan naman tayo? Ugali natin, kung mahal natin ang isang tao, mamahalin din natin yung mga minamahal niya. Tandang-tanda ko po, alam niyo, mayroong isang kotse ang aking tatay. Pero nung pumunta ng US, kasama ng aking nanay, E natengga yung kotse niya dun sa bahay namin sa Floridablanca. Halos hindi na ginagamit. Ako naman, eh, seminarista pa noon, at naging pari ako, andoon. Pero nung naging pari ako, eh, meron akong konting panggastos. Ginamit ko. Inayos ko. Inalagaan ko. Nung minsan napadpad ako ng US, pinasyalan ko yung mga magulang ko, first time ko doon. Sabi ko sa tatay ko, "Dalhin mo ko sa mga parts nitong yung sasakyan mo. Bibilhin natin yung mga parts niya." Ni-restore ko po. Ginastusan ko. Hindi dahil gusto ko yung Mustang. Hindi dahil mahilig ako sa mga sasakyan. Kundi mahal ko ang aking tatay. Alam ko, gustong-gusto niya yung sasakyan niya. Kaya inayos ko. Yun eh, para bigyan lang siya ng saya. Kahit nandun sa US noon. Kasi ganyan po tayo, di ba? Yung kapag mahal mo ang isang tao, mamahalin mo maging yung mga minamahal niya. Minsan po, meron akong kinasal dito eh. Isang babae, may anak na pala. Pero hindi naman kasal. Nagkaanak sa pagkadalaga. Pero pinakasalan siya ng lalaki. Buti pinakasalan siya ng isang binata. Bakit mo nang pinakasalan yung lalaki? May anak ka na? Tanong ko sa babae. Sabi ng babae, "Package deal po yan, Father. Kung mahal ako, dapat mamahalin ang aking anak. Kung hindi, wag na lang." Pero ipinakita po niya, tinuring niyang parang kanyang anak ang aking sariling anak. Na pinadama, kahit hindi pa kami kasal, kung anong maging tatay sa isang bata, itong aking pinakakasalan ngayon. Kaya pumayag akong pakasalan siya, ano. Kasi ganyan eh. Pag mahal mo ang isang tao, hindi pwedeng hindi mo mamahalin yung mga minamahal niya. At ganun din po sa atin. Mahal na mahal natin ang mahal na Birhen. Kasi todo bigay ang pagmamahal ng Diyos sa kanya. Minahal siya ng todo ng Panginoong Diyos. Minahal siya ng Panginoong Jesucristo. Kaya marapat lang na tayo rin, eh, ganun din natin siyang mahalin. Kaya ito pong ating ginagawa sa mahal na Birhen. Walang pinagkaiba po yan sa ating mga, di ba, tayong mga Pilipino, sa mga kaibigan natin. Kapag meron tayong kaibigan, yung mga nanay ng ating kaibigan, nanay din ang tawag natin. At kung paano nating minamahal ang ating mga sariling magulang, ganyan nating minamahal ang kanilang mga magulang. Parang they become our second mothers. At tayo naman eh, parang ginagawa nilang parang mga anak na. Eh, di ba, ganun din ang relasyon natin sa mahal na Birhen. At sa Diyos, no, mahal natin ang Diyos, kaya mahal natin ang minamahal niya, ang mahal na Birhen. Pero hindi lang naman po ang mahal na Birhen ang mahal ng Diyos. Pinapaalala sa araw na ito, no? Biglang nasagi po sa aking isipan yung isang banat pala sa ganyan, na dahil nga parang pinapahigit pa natin ang pagmamahal natin sa ating mga santo at santa kaysa sa Panginoong Diyos, yung parang sila na yung Diyos. At ang banat sa atin diyan eh, "God is a jealous God," sabi. Huwag mong ituring Diyos yung hindi naman mga Diyos. At mainggitin ang Diyos. Kainggitan ba ng Diyos si Maria? Kainggitan ba ng Panginoong Jesucristo ang kanyang ina? No? Dito po sa ating ebanghelyo ngayon, no? Nung mayroong nagsabi sa Panginoong Jesucristo, sabi niya, "Mapalad ang sinapupunan na nagsilang sa iyo, at ang dibdib na nagpasuso sa iyo nung ikaw eh sanggol pa." Para baga sinasabi nitong tao rito, "Napakaswerte naman ng nanay mo. Nagkaanak siya ng tulad mo." Talaga po sa akin, no? Napakapalad daw ng aking mga magulang kasi nagkaanak sila ng pari. O kaya si Brother Ding ngayon, si Engineer Ding, napakapalad niya. Mayroon na siyang anak na arkitekto. Pasado. Parang ganito yung ano niya. Na napakapalad na itong mga magulang na ito dahil sa kanilang mga anak. Nakakamit ng kanilang mga anak. Pero sabi ng Panginoon, datapwat, sabi niya, mas mapapalad yung mga nakikinig sa salita ng Diyos at ito ay kanilang nagkaroon siya ng anak na tulad ko, kundi siya'y natutong makinig sa salita ng Diyos at naging masunurin dito. Hindi kailanman kainggitan ng Diyos yung mga nakikinig sa Kanya at tumutupad sa Kanyang kalooban, tulad ng mahal na Birhen. Hindi niya kainggitan sina Santa Monica, San Agustin, o sino mang santo. Kasi para sa atin, silang lahat, eh, natuto lang makinig sa salita ng Diyos at tinupad ito. Kundi pinapalakpakan niya ng Diyos, kinatutuwa, masaya sa pagpaparangal sa kanila, siya ang lalong nairarangal na sa pagpalakpak sa kanila, sa kanya umabot ang palakpak dahil siyang mas natutuwa at nagagalak. Di ba? Ganun naman tayo, di ba? Halimbawa ngayon, si Engineer Ding, pinapalakpakan ng kanyang anak. Pero kung mayroong mas masaya kaysa sa kanyang anak, si engineer mismo, sa naabot ng kanyang anak. Yan ang ibibida niyan. At parang din ganyan ang Diyos. Mas nagagalak sa mga naabot sa tulong ng kanyang biyaya, itong mga santo at mga santa. Okay, kaya hindi yan. Yung God is a jealous God, ibang konteksto yon. Yan eh, yung mas minamahal mo yung binibigay niya kaysa sa kanya. Halimbawa, yung pera. Mas gugustuhin mo yung perang binibigay niya kaysa sa kanya. Binibigay mo yung kapangyarihan na inihabilin sa'yo kaysa sa kanya. Yun ang konteksto, no? Yung pinapahigit mo pa itong mga bagay-bagay na ito kaysa sa kanya. So anyway, kaya yan po, no, ganyan ang para sa atin eh. Kaya dinadangal natin ang mahal na Birhen at pinapahalagaan, eh dahil din sa Diyos na nagbibigay dangal sa kanya. Pero sabi ko nga po kanina, hindi lang naman ang mahal na Birhen ang pinapahalaga ng Diyos. Huwag nating kalimutan, tayong lahat ay mahalaga sa Diyos. Hindi lang si Maria ang pinupuno ng biyaya ng Diyos, ng kanyang biyaya, kundi tayong lahat. Hindi lang siya ang importante, importante tayong lahat. No? Sa ating pagkabinyag, huwag po natin kalimutan, inampun niya tayo bilang mga anak niya. At kahit hindi tayo nabinyagan, yung isinilang lang tayo bilang taong katulad niya, kamukha niya, ibig sabihin, pinapahalaga niya tayo. Isa pang hindi ko mararanasan, kasi bawal, ay ang magkaanak. Pero napakasarap na magkaanak. Kung minsan ini-imagine ko, kung kayang napangasawa ko si Marian Rivera, sabi ko, ano kayang itsura ng aming anak? Siguro mas pogi at mas maganda kaysa sa anak nila ni Dingdong. Walang pinukpok, kalalang pinukpok, eh. Kasi alam niyo po, napakapalad niyo kayong mga magulang na nagkaanak, laman at dugo niyo yung anak niyo. Makikita niyo sarili niyo sa anak niyo, yung ilong niyo, yung mata niyo, at baka ultimong ugali ninyo. Ito nga pong si Myung, eh, kung minsan niloloko, eh, kasi ang aking sakristan, kasi kamukha niya yung mga anak niya. Nung nasa dila-dila kami, eh, ako raw ang kamukha, eh, baka anak ko, eh. Mayroong isang estudyante, kaklase ing anak niya. Pag-uwi daw sa bahay, "Ima, kaklase ke ing anak nang among." Nagkaanak ako. Pero yan si Myong, no, mga anak niya, mas hawig sa kanya. Ang kakalungkot lang, kaugali pa niya. Di, kung minsan mo, pati ugali, di ba? Ako po, alam niyo, pag tinitingnan ko sarili ko, sabi ko, talagang anak ako ng tatay ko. Kasi yung aking mga binti, kamukha ng binti niya. At saka pag nakatayo kami, parang pareho-pareho yung tigdig namin, kaming magkakapatid. At hindi po ba kayo mga magulang, di ba kayo masaya sa nakikita niyo yung sarili niyo sa mga anak niyo? Ganyan din ko nakikita. Masaya ang Diyos na nakikita tayo. Nakikita niya ang sarili niya sa atin. Nilikha niya tayong, sabi nga, kamukha tayo at kawangis. Masaya siya sa bawat isa sa atin. No? Hindi lang siguro sa panlabas na anyo, kundi sa ating kalooban. Nandiyan din ang kanyang kabutihan, ang kanyang kagandahang loob, ang mabubuti niyang katangian, nandiyan sa atin. Kaya ganong pinapahalaga ng bawat isa sa atin. Hindi lang si Maria, kundi ang bawat isa sa atin, importante sa Panginoong Diyos. Kaya sa panahon nga pong ito ng pandemya, dahil mahal ng Diyos ang bawat isa sa atin, ganyan din nating mahalin ang isa't isa. Ano man ang paniniwala, ano man ang kulay, ano man ang relihiyon, no? Kaya ngayon nga po, hinikayat ko sana magtulungan, lalo na sa mga nakakaawang naka-quarantine. Para sa akin po, yan ang bagong kalamidad, yan ang bagong baha. Just imagine, mga 14 days, hindi ka makakalabas. Bigla ko lang pong naisip, alam nyo, yung unang na-quarantine sa atin dito, nung last year, 2020, eh yung balas. Silang unang nagkaroon ng case ng COVID. Silang mga unang naging recipients ng ating kokonting itinagong ayuda rito. Pero ngayon po, hindi lang isa, ang dami na nila. And I think, ito yung hamon sa atin bilang magkakapatid, bilang lahat ng mga anak ng Diyos, mahal ng Diyos. Ito sana mangibabaw sa atin, ang ugaling Diyos. Ang damayan natin, tulungan natin, pagmalasakitan natin ang isa't isa. At ulit, hindi lang si Maria ang mahal ng Diyos. Hindi lang siya ang pinahahalagahan. Ang bawat isa sa atin ay mahalaga at importante sa Diyos. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating sabihin, sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, king sablang mayakit ampong e mayakit. At king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala. Dios a tutu ibat king Dios a tutu. Mibait, e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa. At king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. At mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalang nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo. Agpang king Ula ring Kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mipmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampong babie-bie, a menibat king Ibpa ampo king Anak, a kambe ning Ibpa ampo ning Anak, Miyagnan, misasamban, ampong mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king atin metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. King binyag, tinggap taya ing kalam ning kasalpantayanan. King kumpilan, mayaus tamu ban midake at patutu king kasalpantayanan tamu karing sabla. King balang panaun ampong lugal, maus tamu king Dios, ban saupan ampong pasiknangan na katamu ning Banal Espiritu. Nga tamung manalangin. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing sablang pengari, agamtan da sanang miyamasamas ing mipanabilin karela, kaniting mebinyag la ring anak da. King ila ring mumunang talaturu ning kasalpantayanan karing anak da king kapamilatan ning amanu at mayap a alimbawa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing pibale-bale, deting malating banal a kapulungan, lalu ra sanang sesen at pasulungan ing kasalpantayanan ding balang metung karing anib da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing sablang talapanaral ning mayap a balita, masigasig re sanang ipasyag ing amanu ning Ginu, makapanaun man o e makapanaun, uling ing kasalpantayanan manibat ya king pamakiramdam king amanu ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing pakakalulu, magkakasakit king bie, lalu na kaniting panaun ning pandemya, lalu la sanang kalawat matalik king kasalpantayanan, uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, at e karing bage mayayakit. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para karing masakit, king malalam tamung kasalpantayanan, ilapit tala sana king Ginu, kawangis ding kakaluguran nitang paralitiku, ban potang akit ning Ginu ing maragul a kasalpantayanan tamu, ayuluan at pakayapan na la. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para kekatamung mamili karing manungkulan tamu, ding iyalal tamu king kapamahalan, ila sana retang ating kasalpantayanan at patutu kaniti karing malda, maglualu king bie at karapatan pantau, lalaban king katiwalian, manyabing katutuan, e manyese trolls, e gagawang biru karing pangaku a maulagang bage, magobra para king hustisya at kapayapan, at ikasaplala ring pakakalulu, at e lalapastangan king Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. Para kekatamu ngan sabla, e taya sana lalakuan ing kasalpantayanan tamu king pisamban at tukuran eran ding pibale-bale tamu. Nune, antimong sulu, idala tayang pasala king palengki, upisina, lugal pipagobran at paglibangan, eskwela, hospital, gobyernu, at e taya sana papasyag neng Domingo mu, nune balang aldo ning bie tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, palalaman at patutuan mi sana ing kasalpantayanan mi. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu la ring panalangin mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. King kapamilatan ning Cruzada de Penitencia y Caridad, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, ban apatutuan mi iti. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu kin. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu la ring panalangin mi, at ipagkalub mu ing aduan mi, king kapamilatan ning Cruzada de Penitencia y Caridad, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, ban apatutuan mi iti, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, ampon nukarin man, para karing dakal a kapagmulalan ning lugud ampon grasya, a tigtug ning maganakang lugud mu kang Nuan a Birhen Maria. Pepanatilian meng e mirinatan king mantsa ning kasalanan a mana, at ing kasiran ning kutkutan. E mu misingan king pangabirhen na, meging karampatan yang santuario ibat nukarin ya mibait ing Kristo. Ban mipahayag antimong sala ring bansa at esposo ning banal a kapulungan. Medilu king ligaya ning Anak mu, saslag ya king balayan mu, antimong metung a tala ning kapayapan, ampon metung a sias ning kasalpantayanan. King e mapupus a tula mi keti king yatu, kakablas mitang dalit ding anghel ning banua, kabang pupurian ding ligaya mung alang angga. Banal, banal ka, O Ginu, banal at mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Gloria ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla, ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. At binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinud keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nual mung apostol at maligayang martires, kambe nang San Fernando at Beato Pedro Zuniga, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sana ngeni ing pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming obispong i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak nula pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematulat, memun na keti king yatu. Lalung-lalu na i Conchita. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian. Anang nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanilugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad tangan pu, masya tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, pangisnawanan mi, daralungan mi, mangatatangis keni karinan ning lua. Nga mu na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepu na ning bie mi, ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanwanan ning sepupunan mu. O mapamakalulu, malugud, o mayumu Birhen Maria. Manalangin tamu. O Dios, ibat karing gamat mu, tinggap ming panulu ning alang anggang bie, king kapamilatan na sa niting sakramento, damasan ming ligaya king kaganapan ning pamipakayap banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin ning kapaglarinan kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Itangan pu. O malam ampong maganakang Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, lingusan mu kami king pakalulu ampong kayapan mu. King mipmung kapakumbaban, atyu kami king arapan mu, at kabang pigugunaman mi la, kambe ning maragul a lugud ampong lunus ding sugat mu. Agaganaka mi ing sinabi nang propeta David, "Bisbus da la karing paku ring gamat ampong bitis ku, at binilang da la ring sablang butul ku." King mipmung kapanisian, magsakdal kami keka, uling ika mu bukud ing makaibie lunas ampong kapaldanan kekami. Mipaku ka king krus, uli ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampon lugud, lunusan ampong pakayapan mu la ring kaladua ampong katawan ming maralas mididungisan karing kasalanan a yararapat mi. At antimong kayablasan, king alang anggang lugud ampong pakalulu mu, ikintal mi nang malalam karing pusu mi ing tune ampong mabie kasalpantayanan, matibe kapanaligan, ampong alang anggang kapalsintan keka. King sablang kagiwan ampong sikanan mi, tuparan ampong igalang ding kautusan mu, at pamintuan ing kaburian mu. E mi na ipaintulut ing mikawani kami pa keka, ngeni ampong kapilan pa man. O Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning pakalulu ampong lugud, ipanlualu mu kami king sablang marok. King oras ning kamatayan mi, ausan mu kami, kambe da ring sablang banal, purian da ka. Ikang mabibie ampong magari kambe ning Ibpa, at king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Panalangin ning pamagtagulaling kang Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu. O kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua ampong yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak, makapadurut king tronu mu, at makasiklod arap ning dangalan a meging Indu na ka ning Dios. Kaniting aldo, tutung maligaya para keka, at para kekami maragul namang tula. Tatagulaling mi keka ing pangatau mi, ing pibale-bale mi, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing balen mi ampong ing mabilug a probinsya mi. Ba mung ampunan iting sabla at lingapan layun makabilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang pakasautan mu, nung nu ka meging reyna, siping ning Anak mung i Jesus, itangad mu la kekami ring mata mung makaindu ampong makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king keyalan dang malit ding anak mi, king kahinhinan ampong kapamintuan ding kayanakan mi, king ikasaplala ra ring balen mi, king katahimikan ning probinsya mi, a kebaitan mi alang-alang king kaburian ning Dios. Miputungan kang korona, antimong reyna, ampong indu ning probinsya mi. Ngeni, gugulisak da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan, karing dakal a kalam mu a pigkalub mu kekami. Daraun mi ing pangatau mi, ampong ing sablang apakiabutan mi, a ipagkalub ning Dios para king ikanono mi, kabang maglakad kami keti king karinan ning lua. Ing matibe ming kapanaligan, yapin ninung miras na ing tauling aldo paglako mi keti yatu. Antimong kayablasan ning tapat ming debosyon, ampong kasuyuan keka. Tanggapan mu na kami sana king banuang pakasautan mu. O kapagmulalan a Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami, at e mu sana kakalingwan king ika ing Indu ampong patulunan ning probinsya mi. Amen. Ikanta tayu pu ngeni ing himno ning Birhen de los Remedios. sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lulus, panalangin mu keng Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Ibpa ring pakalulu, king kapamilatan ning lugud a pepakamal king ima ning Anak na, bendisyunan na kayu king kabulasan, king kaisipan ampong katawan. Amen. Amen. Jesucristo, ing nuan a bunga ning sepupunan nang Maria, igani na kayu karing birtud at gawan na kayung lalung kalugud-lugud kaya. Amen. Ing Banal Espiritu, a king upaya na lilungan ning Nuan a Birhen, pagkalaman na kayung tula ampong kapayapan, ban makapibie-bie kayu antimong metung mu king kaisipan ampong pusu, king pamilya ning banal a kapulungan. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ban luguran ampon suyuan ing Ginu at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at bengi ning Dios kekayu ngan pu, magandang gabi. Marami pong salamat. Ingat tayo, maulan.